Ahí está mi gente, nos reanudamos la transmisión, les repetimos, seguimos en el primer cuarto, siguen sin aparecernos comentarios y gente conectada. Pues bueno mi gente, vamos a tratar de estarles comentando cada rato, constantemente cómo van. Ahí viene Tesoro. Ahí viene Alan Casillas. Foul de Josu. Toca rápidamente Alan Casillas. Uy, Chino. ¡Buena puerta! ¡Demuestra que tienes! Se acaba el primer cuarto, mi gente, aquí en el barrio de San Matías. Seguimos sin que nos aparezca gente, pero ni modo, nos vamos a reventar así de transmisión. Vamos a estar atentos, les digo constantemente diciéndoles el marcador, el tiempo. Vamos en el segundo cuarto, se va a reanudar. El equipo de Santa Cecilia por el momento le está pegando al segundo lugar, que es Club Romero. Vamos a ver qué pasa. Ahí está Dávalos, no, es Diego Saavedra con Josu. Josu no lo habían puesto de la titularidad casi Santa Cecilia. Hoy han tenido la confianza y ahí está. No sabemos si ya llegó Ronald o no. Por parte de Club Romero me parece que Saúl es el único que está afuera. De ahí en fuera no tiene cambios, no vino, les repetimos, no vino Lampón y tampoco vino Mata. Por parte de Club Romero desconocemos la razón. Ahí va a cobrar el equipo de Club Romero. Atento Josu. Mandando el tiro a saque lateral una vez más para el equipo de Club Romero. Le repetimos, hace rato ya calificó el equipo de Chavitos por mejor posición en la tabla. Manotas. Alan Casillas. Ah, no, bueno, Tesoro. El balón parece que hoy no quiere con el equipo de Club Romero. Se está negando muy mal. Ahí viene Dávalos. Dávalos se equivocó, retrocede con Caché. ¡Pruébale! Caché toca con Diego. ¡Ay, Diego! Bien, ahí el equipo de Club Romero impidiendo que caiga el segundo entre el Manotas y Gerardo, quiero pensar que se llama. Ahí viene Ger. Abre con Manotas, ya entró Saúl. Ahí viene Manotas, va a comer cancha, véanlo, ya está en media cancha el Manotas. Toca con Alan Casillas. Tato devuelve de primera con Saúl. Tato. Atento el Chino Perea haciendo bien su papel hoy como guardameta. Ahí viene Caché. Manotas muy bien abajo, cuidado Manotas, te andas cayendo hermano. Ahí viene Caché. Toca con Dávalos. ¡Ay! Rafagazo. Afortunadamente para el portero Manotas. Pasó desviado de la portería. Ahí viene Chino Perea. Le da la vuelta, se equivocó. Ahí va Ger. Pero le va a presionar Diego Saavedra. Se va a apoyar con Manotas. Manotas avanza. Así es, avanza Manotas con Alan Casillas. Le repetimos el marcador, mi gente, 1-0. Favor, Santa Cecilia, segundo cuarto. Tato. Marca pegajosa del defensor Milton. Milton que últimamente ya viene jugando como defensor. Abren ahí con Manotas. Manotas, vamos a ver qué hace. Busca Tesoro. Tesoro tiene buena recepción. Ahí tiene a Ger. Bajan. Dicen que fue foul. Parece que ya es la segunda falta del equipo de Santa Cecilia. Ahí viene Ger. Ahí tiene a Manotas. Y Milton se le presenta. Milton es su rival. Ahí viene Manotas. Toca con Tato. Uy, pase filtrado para Tesoro. Tesoro pone el hermano. Uy, marca pegajosa de Josu. Se lo quitó. Atento al Chino Perea. Una vez más el Chino Perea demostrando que también la puede armar de arquero. Dice que de portero cobra más caro. Pues vamos a creérsela porque ya es factor para que el equipo de Santa Cecilia no sea empatado, no sea alcanzado en el marcador. Viene Gera. Ger. Atenta nuevamente el Chino Perea. Ahí viene el equipo de Santos. Dávalos. Muy bien, Manotas. No es suficiente, Milton, para vencer a Manotas. Uy, asistencia para Dávalos. 2-0 del equipo Santa Cecilia sobre el segundo lugar Club Romero. Ahí va Tesoro. Ya es 2-0. No, bueno, mi gente, ¿qué le está pasando? ¿Qué le está pasando al Club Romero? Tienen que reaccionar, porque psicológicamente están devastados. Manotas se quiere sumar ahí al ataque. Alan Casillas no tuvo buena recepción.
atención chino, atento. Ahí está Yoba. Vamos a ver qué opta a hacer. Regresa con Manotas. Manotas, pruébale, hermano. Atenta la defensa. Uy, se andaba complicando ahí al Chino Perea. Ahí viene Milton. Toca con Josu. Ahí le sale al acecho Tato. Tesoro se queda allá en punta. Uy, otra vez Dávalos. Muy bien, Manotas. Ahora sí en el mano a mano. Ganándole a Dávalos. Hace rato porque lo dejaron solo, pero ahorita en el mano a mano. Manotas respondió muy bien. Le ganó ese mano a mano a el jugador de Santa Cecilia, Dávalos. Ahí viene Ger. Ger abre. Ah, qué buen centro para Alan Casillas. A ver si ahora sí ya metes un hermano. Ahí está Alan Casillas. Regresa el balón con Saúl. Ahí está Manotas. Manotas manda centro buscando Tesoro. Muy atento del Chino Perea. Ahí está Tesoro. Hacen el 2 contra 1. Bajan a Tesoro. No, Tesoro metió foul. Tesoro le metió foul. Ahí me parece que es Diego Saavedra el que le metieron foul. Pues nada, mi gente, estamos 2-0, segundo cuarto, a favor Santa Cecilia. El séptimo le está ganando al segundo lugar momentáneamente. ¿Vas a permitir eso, Club Romero? Ahí están Manotas. Lo enfocamos porque la última jugada fue factor en ese mano a mano con Dávalos. Ahí viene el Chino Perea otra vez pidiendo tiempo fuera. Santa Cecilia, no, bueno, la temporada pasada se quejaban de los tiempos fuera y ahora los están usando ellos. Está en lo legal, ¿verdad? Pero si te estás convirtiendo en lo que prometiste destruir por parte de Santa Cecilia, las cosas como son. Ahí está reunido el equipo del Club Romero. Tienen que hacer un gol rápidamente porque están muy abajo en el marcador. Y el cronómetro es otro factor en contra para ellos. Team back. El equipo de Santa Cecilia también tiene team back. Vamos a ver qué decide el equipo del Club Romero. Tiene que ir por un gol rápidamente. No sé si van a decidir ir a hacer goles o cubrir, que no les metan más. Sería ilógico, pero bueno, cada mundo es una cabeza. Y vamos a ver qué decide el equipo de Club Romero, que es el que está abajo en el marcador. Se reanuda el segundo cuarto, mi gente. Estos chimbas ya me desesperaron. Porque no vienen toda la temporada, hermano. Solo vienen en estas fases finales a incomodar. Ahí viene Chino Perea. Uy, le brincó el balón a Jonah. Saque lateral de Santa Cecilia. Ahí viene Caché, buen defensor el Caché en la defensa. Siempre teniendo buenas actuaciones. Hoy no ha sido muy forzado, pero también sabemos que trae con que. Ahí viene Caché. ¿Qué hizo Caché? Retrocede con Chino Perea. Ahí viene Caché. Se acabó el segundo cuarto, mi gente. Le repetimos, el equipo de Club Romero está abajo 2-0 momentáneamente. Les quedan 2 cuartos. No, bueno, mi gente. Ahí viene el Tesoro. Va a reiniciar el tercer cuarto, mi gente, acá en el barrio. Se apoya con Tato. Tato. Ay, querías echar ahí a el Chino Perea. ¿Qué dice el árbitro? Es saque lateral para el Club Romero o para Santa Cecilia. Ni el árbitro sabe. Enrique Burak no sabe para quién es la falta. Ahí está el buen Manotas. Tiro raso. Intentando sorprender al Chino. El contraataque de Santa Cecilia. No, bueno, Dávalos casi que te sale. No le puede tomar el portero, me parece. Se apoya con Ger. Ger tiene aquí a Tato, ya lo vio, no. Se apoya con Saúl. Saúl tiene ahí a Tesoro. Saúl. Ahí viene Jonah. Ay, Tato. Un poquito más, mi hermano. Y cantábamos el primero del Club Romero que tanta falta le hace. Ahí está el Manotas. Abre con Tato. Una vez más el Manotas. Manotas con Jonah. Jonah con Ger. Ger. Ah, bueno, hermano.
Se equivocó el Chino Perea, se la puso a nadie. Le regaló el esférico al Manotas, que ya viene. Vamos a ver qué intenta el equipo de Club Romero. Ahí viene Jonah. Ya se le presenta aquí Saúl. Se la pone ahí a Manotas. Manotas ahí con Ger. Uy, Milton atento, Milton atento. Saúl ya se perfilaba. El contraataque de Fraija. Bajan. Uy, ya bajaron de fea manera a Ronald Fraija. Y es roja directa para el jugador de Club Romero. Uy, ya estaba en mano a mano con él. Buen Manotas, tenía que aguantar el defensor. No, bueno, creo que fue innecesario. Me parece que hasta de hecho es penal porque fue dentro del área. Uy, se le está cayendo la noche a Club Romero. Se le está cayendo la noche al Club Romero. Qué mala fortuna para ellos en este tercer cuarto. De ser penal y aprovechando Santa Cecilia, sería una losa muy pesada para el equipo de Club Romero. No queremos imaginar si es gol, no lo queremos imaginar. Ocupaban un gol a favor, no en contra, pero bueno, otra amarilla para otro más. ¿Qué pasa? Paquito está repartiendo tarjetas a diestra y siniestra. No sabemos a quién le sacaron la amarela. Me parece que es al Manotas. No me digas eso, que sí es el Manotas. Se le está cayendo la noche también al arbitraje. Ya no saben qué hacer. Ah, por cierto, Ronald no se, sigue tirado en el suelo. Ronald sigue tirado en el césped. Uy. Banda, no supimos qué pasó con la transmisión. No tuvimos comentarios, ni tampoco la gente que nos aparece conectada. Estamos teniendo problemas con eso de que supuestamente ya estamos monetizando, pero es pura mentira, porque nada más es para que nos arreglemos nuestros problemas, cosas legales, y ya supuestamente monetizamos, pero momentáneamente no tenemos tiempo para andar haciendo esas cosas. Ahora tenemos en nuestra cuenta 69 centavos. Todavía no vale siquiera la pena ir a ver y ya perder el tiempo con esos documentación. Por eso nos vamos a esperar unos días más. Ahí está Alan Tesoro y Milton, se conocen porque juntos juegan para el Chelsea. Parece que Milton va a cobrar el penal. Si Fraija ya no se siente bien, lo deberían de sacar de la cancha una vez que se reincorpore, o entrar gente del Santa Cecilia y ayudarlo a abandonar la cancha. Está comiendo minutos ahí. Igual es parte de, tiene que aprovechar esto, el momento psicológico del Santa Cecilia, que le repetimos, está ganando 2-0. Allá está, la cancha está que no cabe, pero en un alfiler. Vean. Ahora sí ya está en su máximo esplendor, lleno. De este lado también. Parecen hormiguitas. Ok, va a ser el mismo Dávalos. Vamos a ver a quién sacaron. Pues parece que solamente sacaron al defensor del equipo de Club Romero. No vemos otro. Es Tesoro. Tesoro es el amonestado. Y su jugador defensor del Club Romero expulsado. Ahora mismo van a tener dos jugadores menos del Club Romero. Y con un penal en contra. Y con un marcador de 2-0 también. No lo puedo creer, mi gente. En serio que esta noche estamos viendo muchas caras falsas, mucha hipocresía en el barrio, pero está bien, es parte del show, pero me gusta ver en qué lugar estoy parado, y estamos viendo mucha hipocresía en el barrio. Ahí viene Dávalos contra Manotas. Vamos a ver, va a tirar rafagazo así al fondo donde duele, y 3-0 ya el Santa Cecilia, 3-0 sobre el Club Romero. Ya regresó Tesoro. El expulsado no sabemos si vuelve a entrar o ya no, pero ahora el equipo del Club Romero tiene un jugador menos. Gera abre con nadie, buscaba Tesoro. Ahí va Milton, Saúl. Ahí está Josu. Tesoro le va a llegar. Tato. Uy, había dos del Santa Cecilia y se culpa de Milton. Juanito Satán, hermano. Saúl abre con su compañero de prueba. Les digo que el balón no hay nada más y nada menos que no quiere
con el Club Romero. Lamentablemente para ellos el balón no quiere con ellos. Ahí viene el equipo de Santa Cecilia. Ahí está Josu. Josu le prueba abajo. Dávalos ya controla. Le sale a la marcha Jera. Bien por Jera, ahí viene Tesoro. Tesoro contra Dávalos y Ronald Fraija. Pasa bien. Bien, le quitó el balón a Chino Perea. Ahí está el gol de Saúl. 3-1. Era el momento de Club Romero para intentar regresar al juego. Era el momento idóneo y ahí ya cayó el primero de Club Romero ahí en una buena mancuerna entre Tesoro y Saúl. Ahí está contando Paquito los minutos. Ahí está Ronald Fraija reanudando con Dávalos. Dávalos con Josué. Josué con Ronald. Recordemos que tiene un jugador más el equipo de Santa Cecilia. Ronald. Segundo intento. Viene el defensor Jera de el Club Romero. Ahí viene Caché. Le cayó Tesoro. No, bueno, ¿qué fue? Fue falta del jugador de Santa Cecilia. Ahí viene Jera. Abre con Manotas. Manotas, metete a intentar hacer un gol, hermano. Ahí viene Saúl. Abre con su compañero. No, bueno, hermano. Así que te sale Tato, pero creo que era intentar otra, hermano, diferente. Ahí viene Tesoro. Le cae Diego. Ahí va Tron picándose Tesoro. Ahí viene Manotas. El Manotas. Estamos 3-1, mi gente. Favor Santa Cecilia, tercer cuarto. Le repetimos, bajas sensibles para el equipo de el Club Romero. Tato. ¡Dale, Tato! Atento Caché. Y sale Diego Saavedra. Se acaba el tercer cuarto y último. El último cuarto ocupa el equipo de el Club Romero. 2 goles. Ocupa Club Romero 2 goles para intentar irse con el empate y pasar por mejor posición en la tabla. Pero no sé si les alcance. Ya se va a reincorporar otro jugador, que es Alan Casillas. Ahora sí, el equipo de Club Romero ya tiene sus 6 elementos en la cancha, al igual que Santa Cecilia. Ahí está el equipo de Santa Cecilia haciendo tiempo. Desconozco por qué no reanudan, por qué los árbitros están permitiendo eso. Ahí viene Ronald. Toca con Caché. Caché abre con Diego. Diego abre con Josu. Josu toca con Caché nuevamente. Ahí viene el equipo de Santa Cecilia con Ronald Fraija. Se quita Jera. Intenta Tato. Tato retrocede el esférico con Manotas. Manotas, se equivocó Caché, atento. Ahí viene Ronald Fraija. Ahí viene Caché, le va a probar seguramente. Así es. Tiro desviado Tato, toca con Tesoro. Viene el equipo de Club Romero. Ocupan goles. Alan Casillas, no, bueno, hermano, usted lo adelantó. Tercera falla de Alan Casillas y todavía marca foul. No, bueno, Alan, no es tu noche el día de hoy. Y claro, el jugador de Santa Cecilia inteligentemente va a comerse minutos ahí en el césped para que el juego se enfríe. Ya se me incorporó. Les dije, solamente era la maña. Ahí viene Chino Perea. Sí, va a abandonar la cancha Caché. Ahora está con un jugador menos el equipo de Santa Cecilia. Desconozco por qué. No alcancé a ver si le sacaron una tarjeta. Uy, no, Saúl, hermano. Otra vez tiempo fuera de Santa Cecilia. No, bueno, Santa Cecilia se está convirtiendo en lo que prometió destruir. Qué pena da Santa Cecilia, la verdad, hoy. Pero bueno, afortunadamente para ellos les está saliendo el partido. Está entre lo válido el tiempo fuera, pero la temporada pasada ellos se quejaban de ese recurso de sus rivales. Hoy lo están utilizando, les repito, está entre lo legal, pero bueno.
Vete, no hay tu mamila para que te duermas. Ahí viene el equipo de el Santa Cecilia a mover la bola. El Chino Perea ha tenido una buena actuación el día de hoy en la portería. No le conocíamos esa faceta. Al Chino Perea ha respondido como se debe. Ahí viene el equipo de Club Romero con Tesoro. Atento, atento, Fraija. Ahí viene el Periquito Rosa. Alan Casillas ya nos los desarmó, ¿no? Siguió Ronald con el esférico y parece que consiguió saque lateral. Ahí viene Tato. Ya se sumó de ataque también Manotas. Uy, le dieron el esférico al Chino Perea. Saúl. Atento Josué. Toca con Dávalos. Ahí viene Santa Cecilia. Intentando sorprender a Manotas. No, bueno, tiro desviado de Dávalos. Súmate al ataque, Manotas. Súmate al ataque. Pruébale, mi hermano, la puerta. Pruébale, ya te dejaron ahí el huecote. Ahí está el queso. No, hermano, pensé que le ibas a tirar. Se apoya con Ger. Uy, atento el Chino. Le repito, el Chino está dando una muy buena actuación en la portería. Ahí viene el equipo de Club Romero. El Santa Cecilia ya controla. Y salen con balón dominado vía Dios. A ver, no, bueno. ¿Qué fue? ¡Cayó de hambre! No, bueno, se vio cómo tocó el balón, hermano Paco, no, bueno. Tocó primero el balón el defensor de Club Romero y le marcaron foul. Ahí viene Caché. Retrocede el balón con Chino Perea. Ahí va Saúl a presionar. Se equivocó Josu. Rápido saca el equipo de Club Romero. Ocupan un gol antes de que se vaya agonizando más el juego. Están perdiendo 3-1. El juego está a punto de terminar. Parece que el Santa Cecilia va a avanzar a la siguiente ronda. Está ganando el Club Romero 3-1. Le repetimos, cuarto y último cuarto al segundo lugar, que es el Club Romero. Tiro de esquina, no, bueno, ahí se va a comer otros segundos el defensor de Santa Cecilia. No, bueno. Hay que avanzar a la siguiente fase, pero así no, Santa Cecilia. Así no, hermano. ¡Arriba la rosa! Con marruñerías, no. Atrás, chicos. ¡Santa Chiva! ¡Santa Chiva! ¡Sácate a la verga, Chiva! No cabe ni una alma acá en el barrio de San Matías en la cancha. Estuvo más emocionante el juego anterior, mi gente. El de Chavitos contra Cholos. Ahora vamos a ir diciendo de más o menos las posiciones. Con este lugar, el séptimo lugar, que es el Santa Cecilia, que prácticamente tiene su boleto amarrado a semifinales. Estaría esperando al ganador de Cocodrilos. O si no, al equipo de Lobos. Si Cocodrilos avanza, es rival directo. Oh, mira. Bueno, ya, no, bueno, para. Ahora esa broma de Santa Cecilia. El segundo jugador que de la nada se está cayendo por un toque en el... No, bueno. Eso ya no está siendo favorable para Santa Cecilia. Hay que avanzar, mi gente, pero como lo va a hacer al rato el equipo de Lobos, una vez pierda o gane, está dando la cara en la cancha. No así, mira, que no tienes nada, hermano, párate. ¿Viste? Si en verdad te hubieran dado, hermano, abandona la cancha y se acabó. Te recuperas y vuelves a entrar si te da tiempo, mi hermano. Pero así no, ya segundo el jugador que se cae de Santa Cecilia. ¿Y otro se va a caer? No, bueno. Ahí está Diego. Eso, Diego, así, hermano. ¡A manotas! Ahí está Alan Casillas. Manotas, que ese brinco que dio a los Cristiano Ronaldo.
para cabecear el esférico. Ahí viene Tesoro. Tesoro. Uy. Atento la defensa. ¡Gol! El Club Romero ocupaba un gol. Y ya cayó. Ocupa uno más, mi gente. Ocupa uno más. El Club Romero, a ver si le alcanza el tiempo. Mira, el Santa Cecilia va a comer todo el cronómetro disponible que pueda. Creo que ya no le va a alcanzar a Club Romero. Qué mala suerte para ellos. Manotas. Fallaste en el peor momento, hermano. Otro que se cae de Santa Cecilia. No, bueno. Ahí está Ger. Ya estamos 4-2, mi gente. Viene el Chino Perea. Ahí está Milton. Ah, bueno, otro que se cae, otro pinillo que se cae más. Uf, no, mi gente, así no. Así no, Santa Cecilia. Así no, mi hermano. No puedes usar esas marruñerías para intentar avanzar. Así no, Santa Cecilia. Así no, Ronald Freijat. Tú no eres así, mi hermano. No empieces a agarrar esa manía, mi hermano, que de lejos de verte, hacerte verte bien, te ves malísimo, mi hermano. No puedes caer con esas manos. Dávalos. Eso, dávalos. Así se juega, hermano. Dales clase, pero de cómo se juega, jugando en la cancha, mi hermano, con el balón controlado, ¿no? Haciendo ahí marruñerías, caídas, hermano. Ahí viene el equipo del Club Romero que está perdiendo 4-2. Tesoro. No le dejaron dar la media vuelta. Otro que se... Ah, no, bueno. Ahí viene Dávalos. Contra Manotas. Dávalos de baila. Manotas. Muy bien, Manotas. Nunca se venció. Tesoro busca ahí a Saúl. Qué buena asistencia. No, mejor. La tiene Diego Saavedra. Se la quitan. Ger. ¡Ay, Tato! Buen recurso, pero tengo el Chino Perea. Tesoro. Uy, se le acabó la cancha a Tesoro. Me parece. Vean de Santa Cecilia, vean. Con toda la calma del mundo. Ahí está. Ya se acabó el juego. Gracias, mi gente. El Santa Cecilia es el segundo invitado a la fase final de semifinales, acompañando momentáneamente a Chavitos. Se mete el séptimo lugar sobre el séptimo lugar sobre el segundo lugar, avanza. Ya tenemos al séptimo y al cuarto lugar. Le repetimos, ahora mismo Santa Cecilia espera rival de Cocodrilos y San Lucas, pero si no después del equipo de Lobos GCX contra Reciclajes. Pues nada, mi gente, se acabó la transmisión. Regresamos al rato con el juego de Lobos contra Reciclajes. Ahorita nos pasamos a retirar, mi gente. Nos regresamos.